Хәлабзиақәа, акыр иаԥсоу аспорт иазҿлымҳау зегьы. Шәара шәахәаԥшуеит Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз аспорт жәабжьқәа шәыдызгыло, еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир. Кәтол ақыҭан имҩаԥган аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи уахатәи ҳапрограммаҟны. Аҟәа имҩаԥган зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Ҭырқәтәыла ачемпион ҳтәылауаҩ Орҳан Шамба игәалашәара иазкны жәларбжьаратәи атурнир. Уи аартра далахәын Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Европа ачемпион Рашь Хәытаба дизааҭгылеит Орҳан Шамба. Ажәабжь иаҳа инарҭбааны Асҭанда Оҭырԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҭырқәтәыла инхоз ҳџьынџьуаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, зхы иақәиҭу ақәԥаразы ачемпион Орҳан Шамба диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазкны раԥхьаӡа акәны еиҿкаан жәларбжьаратәи зхы иақәиҭу ақәԥаразы атурнир. Уи иалахәын Даӷьысҭантәи, Нхыҵ Уаԥстәылатәи, Шәачатәи, Аԥснытәи акомандақәа. Атурнир еиҿыркааит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакқәа. Уи аартра далахәын Орҳан Шамба иԥа Ҭынџьыр. Ари аицлабра ишраԥхьаӡатәиугьы амҽхак арҭбааит Нхыҵ Кавказынӡагьы. Каждый год приезжаем сюда, Дагестан, команда, Хасавюрт. Очень рады. От имени своего кумыкского народа я говорю, очень рады. Всегда будем приезжать, участвовать на ваших соревнованиях. А так пусть победит сильнейший. Миру мир, спортсменам победу. Орҳан Шамба дыздыруаз ирҳәоит иԥсадгьыл ахь имаз агәыблыра шдуз, еснагь уи дшазхьаауаз. Зхы иақәиҭу ақәԥара афедерациа ахада Рашь Хәытаба иазгәеиҭеит аԥсуа спортсменцәа рҭоурых аҭҵаара нап шарку. Ирацәаны иҳамоуп ҳара Орҳан Шамба иеиԥш аԥсуа ҳашьцәа Ҭырқәтәыла инхақәоу, адунеи ачемпион, олимпи хәмаррақәа рҿы аҩбатәи аҭыԥ згахьаз, ахԥатәи аҭыԥ згахьаз аԥсуаа рацәаны иҟоуп. Рҭоурых уажә аҭҵаара ҳаҿуп ҳара, убри сгәы иаанагоит, хара иаҳмгаӡом убри аԥсуа жәлар рызегьы аспорт иадҳәаланы, убарҭ ирызкнгьы атурнир аҟаҵара ҳгәы иҭоуп. Орҳан Шамба Ҭырқәтәыла деицырдыруеит изныкымкәа зхы иақәиҭу ақәԥаразы адунеи жәларбжьаратәи атурнирқәа дырчемпионны. 1955 шықәсазы иреиӷьу ақәԥаҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Иқәыԥшра шықәсқәа зегьы аспорт иадҳәалан, аха аамҭак азы Орҳан иаҳәшьа машәырла данҭаха ашьҭахь иара аспорт аанижьуеит, зхы иақәиҭу ақәԥара азыҟаҵаҩрахь диасуеит. Орҳан Шамба ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыли дареи реимадараҟны еилагала маҷым. Ныҳәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанда актәи иоуп, актәи ишаҿоуп адиаспора ирылҵыз аспортсмен ихьӡала Аԥсны имҩаԥаҳго атурнир. Ирыдысныҳәалоит зҽалазырхәыз зегьы, ирыдысныҳәалоит иахьаазаалакгьы аԥсуа жәлар зегьы. Убас агәыӷра ҳамоуп, актәи ҳшаҿы атрадициа иаҳзаанхалар, абри атрадициа ҳацныҟәаны Аԥсны иагу иабзоу аспортзалгьы ргыларазы адиаспора рхаҭарнакцәа ажәа ҳарҭеит, Анцәа иҳәар убригьы иҳалҳаршап ҳәа ҳаԥхьаҟа сгәы иаанагоит. Ари атурнир иалахәын 200-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа рыдагьы еиҳа ижыцәоугьы. Азеиԥш ихшьаалақәа рыла Аԥснытәи акоманда аиааира агеит. Ихацыркуп астол қьаҭ азы 11-тәи ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Уи иалахәуп Аԥсны араионқәа рышколқәа рҟынтә аа-командак. Аҿарацәа ражәақәа рыла, гәахәарыла рхы рыладырхәуеит еиуеиԥшым аспорт усмҩаԥгатәқәа. Сара сааит Тҟәарчалынтәи, сара сҽазыҟасҵоит ҩышықәса. Салагеит сара аабатәи акласс аҟны сантәаз. Даара исгәаԥхоит, ахәмаррақәа рахь ҳаауеит, ҳахәмаруеит. Наур Қарчаа изныкымкәа Урыстәылатәи имҩаԥысхьоу атурнирқәа рхы рылаирхәхьеит, аԥхьахә ҭыԥқәагьы ааникылахьеит. Аспартакиада анхацыркхоз аҽны аҳабла ҿыц аҟны иаартын астол қьаҭ азы иҿыцу аҽазыҟаҵаратә хыбра. Уи ихьӡ ахырҵеит астол қьаҭ афедерациа раԥхьатәи ахада Омар Кәарҷиа. Аашықәса раԥхьа машәыршақә зыԥсҭазаара иалҵыз аспортсмен азыҟаҵаҩ дыргәаладыршәон иҩызцәа, апрель 30 рзы уи 54 шықәса ихыҵран дыҟан. Абратәи аспортзал аартра даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Егьи ашықәсаз ҳанааиуа, иҵегь аихагыларақәа иоуа, ахәыҷқәа аҿар аџьџьаҳәа абра рыбжьы ҩны убыс иҟалап. Абарҭ ҩызцәа аусқәа ахьымҩаԥысуа, сгәы иаанагоит, Џьеиҳан баша даҟамзаап сашьа, ихьӡ кадыршәӡом, ҭабуп зегьы. Ҳтәылаҿы аспорт аҿиаразы еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа акырӡа ирацәоуп, хшыҩзышьҭра арҭоит аҿар аспорт агәыблыра дыркра. Ҳабла ҿыц ауаа рацәаны инхоит, ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп. Убырҭ Абарҭ адәы иавганы абрахь аспортзалқәа рҿы иаҳзыҩнаҵозар ҳәа ҳаҿуп. Абыржәы аргылара ҳанаҿызгьы, даараӡа ирацәаны аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы, ҳа ҳааиуеит, ҳа ҳалалар ҳҭахуп ҳәа рҳәо, абас абри агәаҳәара ду аадырԥшуан, уи ҳаргьы агәаҳәара ҳанаҭон. Ҿыц иаарту азал ахь инеир рылшоит агәахәара змоу зегьы, уи хәыда-ԥсадоуп. Уажәнатә аҳабла ҿыц аҟны ирацәоуп ари азал аҭаара иақәызкыз аиҳабацәагьы. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира аҳаҭыр азы Санкт-Петербург ақалақь аҟны имҩаԥысын адзиудо азы аиндаҭлара. Уи далахәын СССР аспорт азҟаза, аҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпион Борис Багателиа. Борис Багателиа уаҟа ҩаԥхьа актәи аҭыԥ ааникылоит. Иара еиӷьӡарақәа ирыциҵоит аспорт аҟны иқәра шмаҷымгьы. Июнь 21 Хорватиа имҩаԥысран иҟоу Европа ачемпионат далахәхоит, адзиудо аҟны иҟазара ааирԥшуеит даҽазнык Борис Багателиа. В этом году, когда сказали, что так надо поехать в честь погибших 70-летия, очень много голову, с Абхазии тоже голову сложили за эту победу большую. За них, за таких героев надо выступить. Я думаю, я не отказался, и приехал сразу, и хочу выступить, потому что мой родной дядя тоже в этом войне, в 42-м голову сложил, не вернулся, он без вести пропавший. И хочу, конечно, победой вернуться и в Москву, потом и домой, в Абхазию. Иазгәаҭатәуп хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аиндаҭлараҟны Борис Багателиа иԥа Алиас аҩбатәи аҭыԥ шааникылаз. Иԥҟарадатәиу аиндаҭлара хкы ММА Урыстәыла ачемпионат далахәын Ахра Кәыҵниа, аҩбатәи аҭыԥгьы ааникылоит. Кәтол, Џьгьарда, Ԥақәашь аҽыбӷаҟазаратә командақәа еицлабуан ҽыла аҵәеигәыдҵа, аҽылампыл аҽырҩра уҳәа аԥсуа милаҭ спорт хкқәа рыҟны. Кәтол ақыҭа гәаны имҩаԥысуаз аиндаҭлара амш аҽны дҽыжәлеит ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳагьы. Нас аӷәра лаҳҭап. Кәтол ақыҭа агәаны имҩаԥысуеит Ԥақәашьтәи, Џьгьардатәи, иара убас аҭыԥантәи аҽыбӷаҟазацәа злахәу аҽырыҩра. Ари аныҳәа Кәтол аҵеицәа, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҽыбӷаҟазацәа ргәалашәара иазкуп. Аиндаҭлара хацыркын аԥсуа жәлар рыхәмарра ҽыла аҵәеигәыдҵарала. Уаҟа иԥылеит Ԥақәашьи Џьгьардеи рҽыбӷаҟазаратә командақәа. Ахәмарра алагамҭаз аҽыбӷаҟазацәа лҵшәала еиҟаран, анаҩс аҵәы бзианы изыршәыз Џьгьардатәи аҽыбӷаҟаза иоуп. Аӡбаҩцәа реихшьаалақәа рнаҩс еилкаахеит 6-2 ҳәа Ԥақәашьаа ираԥганы Џьгьардаа аиааира шыргаз. Аҽырыҩра дахәаԥшуан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Амш бзиан, ахәаԥшыҩцәагьы рацәан, ажәакала, ныҳәатә гәалаҟазаарын. Аицлабра иацҵан Очамчыра ақалақь администрациа иаԥнаҵаз аԥхьахә агаразы 2000 метра аҽырыҩрала. Араион ахадара ахьӡала аҳамҭақәа ранашьан актәи аҭыԥ аанызкылаз Дамеи Сақаниа, аҩбатәи Дудик Тапаӷәуа, ахԥатәи Емир Кьыркьинаӡе. Хәыҷык ицәгьан, аха изгеит аиааира. 10 шықәса ансхыҵуаз инаркны сақәтәоуп аҽы. Уаҩ шаҟа ухыҵи? 14. Уҽы иахьӡи? Картахьын. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, есышықәса имҩаԥгалахоит зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟазацәа ргәалашәара иазкны аиндаҭларақәа. Убас сынтәа аҽыбӷаҟаза Иван Тапаӷәуа игәалашәара иазкны 1900 метра аҽқәа дәықәҵан. Араҟа ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Џьырхәатәи аҽы «Епизод», аҽыбӷаҟаза Алхас Чачибаиа, аҩбатәи Ҭамаз Џьергениа иҽы «Хьеиса». Зегьы ираԥхьагылан иааит Беслан Аԥҳазеи иҽы «Финишинг Шот», аҽыбӷаҟаза Инал Гәаланӡиа. Ари аныҳәа дуӡӡоуп, фышықәса, бжьышықәса раахыс имҩаԥаҳгоит Кәтол. Аҽыбӷаҟазара зны зааԥсарадаз акыр шықәса Ваниа Партениа-иԥа Тапаӷәуа ихьӡала иҟан, уажәтәи азаезд, шыжәбо еиԥш, актәи аҭыԥ згеит. Ари ажәлар рныҳәоуп, ажәлар ргәахәароуп. Аҽырыҩрақәа ирыхәаԥшырц иааит ирацәаҩны аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа аҽыбӷаҟазацәа. Дара алацәажәеит аԥсуаа рзы ҵакыс иамоу аҽқәа рааӡара, ас еиԥш иҟоу аспорт хкқәа рырҿиара, иара убас иахьатәи аамҭазы аҽыбӷаҟазара ахьынӡанаӡахьоу атәы ргәаанагара рҳәеит. Даара ибзианы аҽқәа аус руеит ақыҭақәа, Џьгьарда аԥсуа ҽқәа рыманы уажәы аҽыбзиақәа ааргеит. Ибзианы ирыдаҳныҳәалауеит. Убыс аҷкәынцәа Кәтол, Аԥхазоу аҷкәыны даара идуӡӡаны аџьабаа ибауеит, идуныҳәалартәгьы дыҟоуп, бзиа збоит. Хәыҷык сықәра ҟалеит, аха аҷкәынцәа сымоуп, аҽқәа бзиа збо, егьиуа абас сыҟоуп быхьчазгьы. Ҽык ааӡара ахьӡара, ҽык иаԥсоуп ҳәа, ус ажәаԥҟа аҟны ирҳәоит иара. Аԥсҭазаара иахьаанкылашьа амаӡам. Аибашьра ҳхаагеит, аибашьра ашьҭахь даара ааха ӷәӷәақәа ҳаман, аха иахьа ибо ббоит. Ажәлар еизаз збоит абраҟа, Кәтол ақыҭанхара, Џьгьардантәи абра ҳауп. Абарҭ зегьы иаажәбо аҽыбӷаҟазацәа роуп. Аҵәа ҳиааит, аҵәа ҳаны аиааира ҳара иаагеит, уажәгьы ампыл уажәы еиҟароуп, иҟало аабап, Анцәа иҳаиҭо. Ԥақәашьи Џьгьардеи ркомандақәа еиԥылеит ҽыла ампыл асразы. 3000 метра Аԥсны ииз аҽқәа, ари аҽыбӷаҟазаҩцәа Гәаланӡиа Инал. Иахьатәи аҽырыҩра даараӡа ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит, даараӡа исгәаԥхоит. Сгәы рзыбылуеит, ҳәарада, сқыҭа Ԥақәашь ахәмарыҩцәа. Сгәы иаанагоит, агәыӷра сымоуп, аиааира ҳгоит ҳәа. Актәи аикәшара хыркәшахеит 2-2 ҳәа, анаҩс Ԥақәашь 3-10 ҳәа аԥыжәара ргеит. Аҽыбӷаҟазара агәыблыра умазар, егьа занааҭ уалаҟазаргьы иара узныжьӡом. Абас иҳәоит Ԥақәашьтәи акоманда ахәмарҩы, аԥсуа драматә театр актиор Гари Аџьынџьал. Лыԥхала-гәыԥхала машәырда зегь ҳаилгеит. Иааиз иаҵахаз ҳәа акәӡам. Аиааираҵәҟьа Ԥақәашьаа иааит, аха егьыс ҳаччо, ҳахәмаруа, ҳмеисыкәа, ҳмеицәҳакәа, акы еимамкәа, акы еиҿамккәа, гәык-ԥсыкала ихәмарыз ҳауп. Жәытәнатә аахыс иааргоз аҽыбӷаҟазара традициала иааиуоуп. Ари ҟәыҵшьа змам усуп иара. Знык абри, ишԥашәасҳәари, ари бчмазароуп. Ԥақәашьааи Џьгьардааи рыԥсшьара аамҭа иалагӡаны изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз Даур Ашьба игәалашәара иазкны 3000 метра идәықәҵан ашьа цқьа злоу аҽқәа. Раԥхьа дааит Инал Гәаланӡиа, аҽы «Биутило», аԥшәма Аԥҳаза Беслан, уи дишьҭанеиуеит Рашьыҭ Цнариа, аҽы «Самураи», ахԥатәи аҭыԥ игеит Ислам Итлухов, «Витаграна». Аҽыбӷаҟазацәа рыхраҿы агаразы 3000 метра идәықәҵан Аԥсны ииз аҽқәа. Раԥхьаӡа иааит Беслан Аԥҳазаа ихьӡала ииҩуаз Сори Аџьба иҽы «Победитель», аҽыбӷаҟаза Иура Озган, аҩбатәи Аҩбатәи Алхас Аԥхазоу иҽы аҽыбӷаҟаза Инал Гәаланӡиа, ахԥатәи Кардиа Дима. Анаҩс идәықәҵан зшьа цқьахарҭәаау аҽқәа 2000 метра. Уи аҽырҩра Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахақәаз ргәалашәара иазкын. Раԥхьа дааит Инал Гәаланӡиа, аҽы Вашерон, аҽы аԥшәма Аԥҳазаа Беслан. Аҩбатәи Ислам Итлухов аҽы иахьӡуп Радонеж, ахԥатәи Алиас Пабба дзықәтәаз аҽы Интервьюер. Уаҟа аиааира згаз аҽқәа зтәу аԥшәмацәа аԥаратә ҳамҭақәа ранеишьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Даара гәеизырҳагоуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьатәи абраҟа аиԥылара. Ианакәызаалакгьы ажәлар анеизо, абзиарақәа рзыҳәан еизартә еиԥш, агәырӷьара аус аҟны, абас аицлабрақәа рҿы, сгәы иаанагоит, иҵегьы ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аус бзиақәа зегьы ҳҽалаҳархәыртә аамҭа ҳауп ҳәа. Ҽыла аҵәеигәыдҵара афинал аҟны еиԥылеит Кәтолааи Џьгьардааи рыхәмарҩцәа. Ишԥашәыршьи, аҵәы шәаахама? Ҳаахеит. Нас ишԥажәбо, ари мариазма? Зынӡагьы имариаӡам, аха агәацԥыҳәара ҳамоуп, ҳацныҟәоит. Ахәмарра хыркәшахеит Кәтолаа риааирала. Азеиԥш еихшьалақәа рыла аҵәыршәраҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит Кәтолтәи акоманда аҽҟазацәа, аҩбатәи Џьгьарда, ахԥатәи Ԥақәашь. Ҽыла ампыл асра афинал аҟны еиԥылеит Ԥақәашьааи Кәтолааи ркомандақәа. Ҽыла ампыл асра алҵшәақәа рыла ираԥхьагылоуп Кәтолаа. Урҭ ирышьҭанеиуеит Ԥақәашьтәи акоманда, ахԥатәи Џьгьарда. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иазгәеиҭеит амилаҭ ҽыбӷаҟазара спорт хкқәа рырҿиара хықәкы хадас ишрымоу, еснагь адгылара шарҭогьы. Жәытәнатә аахысгьы, нас, аҽақәтәаҩцәа рацәаҩны иҟан, ахьӡ-аԥша аазгақәа араион мацараз акәымкәа, Аԥсны зыхьӡ адыруа аҽыбӷаҟазацәа бзиақәа ыҟан. Абарҭ атрадициақәа реизҳара иахьаҿу, хымԥада, ауаҩы игәы иамыхәар алшаӡом. Абри азы ааԥсара дуӡӡа азиуеит иахьа уажәраанӡа ақыҭаҿы Беслан Аԥхазаа, иашьагьы иаргьы, иара ақыҭа ахадара, ақыҭа иқәынхо ауааԥсыра бзиа ибаны, абри аспорт хкы даара зҿлымҳала иазнеиуеит. Азеиԥш еихшьалақәа рыла еиуеиԥшым ахкқәа рҟны ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Џьгьардатәи акоманда, аҩбатәи Ԥақәашь, актәи аҭыԥ ааннакылеит Кәтолтәи акоманда. Абри ала ихыркәшан Кәтол ақыҭантәи ҳҭыхратә гәыԥ аусура. Асҭанда Оҭырԥҳа, Зора Бигәаа, «Аспорт адунеи». Маи 8-и 9-и рзы Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысраны иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира аҳаҭыр азы Гәдоуҭа аԥхьахә агаразы аҽыбӷаҟазаратә еицлабра. Уаҟа рҽыбӷаҟазаратә лшарақәа аадырԥшуеит Аацы, Аҷандара, Ҟәланырхәа, Лыхны, Жәындәрыԥшь, Дәрыԥшь, Џьырхәа уҳәа реиԥш иҟоу бжь-қыҭак рҽыбӷаҟазаратә командақәа. Маи 7 аҽны Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥысраны иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира аҳаҭыр азы аҽырҩра. Уи иалахәхоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҽы, иара убас жәпаҩык аԥсуаа рҽыццышәқәа. Абасала ихыркәшоуп уахатәи ҳапрограмма. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Аҵх алԥха шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра канал аҟны. Абзиараз!